Ассаламу алейкум, каналымыздың көрушілері. Жай сатылады, азыр толығырақ мағлұмат беремін. Бұл Қожайлы қаласы, Будини көше деп айтылады екен. 8-дің конечный, яғни базардың 8-ші маршрут келеді. Конечный түсіп қосаңыз, Будини көше осы жердегі жай сатылып отырды. Мына тарапымыз обходной жол, яғни коммунизм, құлапқа кететін жол. Неке көріп тұрған жай, адам аслап, ана дарозаға шегім осы жерге тиесілі. Көше тарапымыздегі айналарымыз пластик, газ тоқсу бар. Некий кривесимыз дарозақлы жазып қойыпты, сон номерлерді экранды жазып қойдаман. Так, бір сеттен бастаймыз онда. Дарозадан кіріп келеміз, некий кривесимыз осындай үлкен, кең, биік коридор. Асты полланған. Некий насос, су полар келіп тұрыпты. Жаңа айтқанда газ, тоқ, су хаммезі бар. Так, жайымыз кең, адеор, жақты. Бір сеттен басып көрсетемін. Мына тарапымызда өз алдына екі бөлмесі бар. Некий. Бұл бөлмеміз сондай жағдайда пеш қойылған бияқа. Пеш бар, әмінде атапенесі де бар. Полланған, яғни бетон емес, басқа емес. Бұған қарама қарсы жағында тағы бір бөлме. Бұл тарапымызда осындай пештің жарымы осы бөлмемен арғы бөлмені бөліп тұрды. Так. Енді бұл екі бөлмеміз өз алдына тұрды. Бұған қарама қарсы жағында тағы бір бөлмелеріміз бар, ортаны осындай үлкен тапшан бөліп тұрды. Неге? Мына тараптан кіріп барамыз. Кіріп барсақ, осындай үлкен коридор. Үлкен коридордың төрт тарапында және үлкен, кең, үлкен жайларымыз бар. Бір шеттен көрсететін болсақ, мына тарапта спальня. Корпуслар болам, әдеуір кең, үлкен, әмді биік. Так. Торға өтетін болсақ, зал бар. Неке залдың кеңілігін көріп тұрсыздар, қандай үлкен кең. Так, жайымыздың ремонты орташа жағдайда. Енді қапталымызда тағы да бір зал бар. Бұл квадрат десеген болады. Неке. Беймәлел. Қонақларыңызды арқайын күте көресілер. Тағылсып, ана-мұна болып қалатындай жағдай жоқ. Так, нәтерепті мінекей, кухня. Кухня, газ келіп тұрды, кафелдер басылған, канализация, ысы су, мұздай суға, трубала тартылып тұрды, демоход. Енді кухняның өз алдына есігі бар, қалесеңіз бұтарептен кірсеңізден болады. Қалесеңіз бұл тәріптен шығып кетуге де болады. Неке, сұжайға шықсақ, жаңағы тапшанға нұскелеміз. Енді дұғырға келетін болсақ, баня туалеті бар ма деп қолығым. Іштегі банямыз бұнам. Баня, суымызда су үшін қойылған. Неке, бияғымызда катиол, әмде аристон. Банясы бар. Енді жайдың ішік тәріптерін бір көрсеттім. Жайдың атыс тәріпіне қарай өтеміз енді. Неке, шыға берісімізден ондай алюмин пластиктен есік қойылған, әмде сыртқы тапшан. Сыртқы тапшан бұл тараптық айналамыздан пластиктен қойылған. Неке, атыс тарапымызге өтетін болсақ, яғни диханшылық қылып отырған жер, бияғымызда миуе тереклеріміз, жүзім, алма, ерік, әмде басқа да егін егу үшін шарайтларымыз бар, шипубниклеріміз бар. Некей жүзімдеріміз мейуелеп, еріклеріміз мейуелеп тұрды. Бірнеше түп жүзімлер бар. Бұдан тұсқары, некей мұна тәрепімізде басқа да ерік, әмді алма мейуелері бар екен. Су бар, атызды, беймәлер еге бересілер. Некей бұта рекке келсек, тандыр өз алдына қоңысымен шергемес. Ешқандай бұта рекімізде туалет, бияқта хладокку. Майда шүйде анамына қойуға анаған ладоқымыз. Енді бұл тарапта тағы да бір бөлмеміз бар. Қалесеңіз ладоқ қаласыз, қалесеңіз қой, ешке, мал бағаман десеңіз әм қолайлы мүмкіндік бар. Неке көріп тұрған болсаңыз. Неке атыз беттегі су. Бұл қыста тоңып қалмауы мүмкін, себебі жайдың ішінде тұрды.
Так, мынау мынекей гараж. Машинада ишке киргизбей мен өз алдына коямын дейтилер болса, бу тараптан өз алдына көшебеттен дароза коюлган, ушул тараптан бимелер келсеңиз болот. Калесеңиз үстүн жаап, яки навес кылып, өзүңүзгө колайлык кылып иштеп алсаңыз болот. Так, жайдын бакасын 280 миллион сом айтабыз. Бул катып калган бак эмес, Худо калесе келиштирип беремиз деп алыпты. Мәнзілді видеоның басында түсіндірдім. Кімді түсінбеген сұрауларыңыз болса, экранда номерлер болады. Бимелер хабарласып, сөйлесіп, көре бересіздер. 280 миллион сом, бұл қатып қалған бақ емес.